Ayah mak siat beuh, siat beuh, neupeugah keu jih nyoe teuk. Beuh, keu jih nyang peunteng mak. Nyoe keudroe na hana peunteng. Karab maté peunteng-peunteng that. Nyang peunteng ka neuh udeb. Neuh, doa ureueng chik tiga teuk, "Rabbighfirli." Neuh, beuleu-leu meudoa keu ureueng chik beuh. Neuh, beukayém-kayém meudoa keu ureueng chik beuh. Ka kalon ureueng chik geujak u blang, demi tanyoe geujak bak dayah. Ka kalon ureueng chik geujak tumpah bak gob, demi tanyoe jak bak dayah. Ureueng chik geumeureuôh-reuah, geumita péng keu tanyoe, nyang peunteng tanyoe na bak dayah. Neuh, bèk tuwoe-tuwoe neuh, kareuna doa aneuk keu ureueng chik mustajabah, hana geuhijab lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka sabe-sabe di geutanyoe doa keu mak ngon ayah. Kalon keunoe, nyang hai habéh seumayang, "Ya Allah, neujaga mak lôn, ya Allah. Ya Allah, neujaga ayah lôn, ya Allah. Ya Allah, ayah lôn mak lôn hai jak u blang, ya Allah. Ya Allah, meulakèe bak Droeneuh, ya Allah, mak lôn meusehat beuék geujak teuseupôt geuintat makanan keu lôn, ya Allah." Doa keu ureueng chik. Hai neuh, meunyoe geujak u dayah, mak tanyoe brôk, mak tanyoe jeulèk, mak tanyoe hana tari, na malèe teuh. Mak tanyoe boneng, na malèe teuh. Mak tanyoe itam, na malèe teuh. Mak tanyoe capiek, na malèe teuh. Lôn yakin neuh mak ngon ayah, adék, lôn yakin mak tanyoe pih tiep malam meudoa. Lôn ka lheueh kurasa. Aneuk bak dayah, kuklik di malam, ya Allah. Neujaga aneuk lôn, ya Allah. Ya Allah, bèk sampai aneuk lôn macam-macam, ya Allah. Ya Allah, bèk sampai aneuk lôn meunoe meudeh, ya Allah. Ya Allah, neujaga aneuk lôn. Hai neuh, beuka teupeue kah, meunyoe kah sayang keu ureueng chik, tapi ureueng chik cukup brat sayang kepada gata. Meunyoe kah teuingat keu ureueng chik, ureueng chik jih pih ingat kepada gata. Meunyoe kah rindu kepada ureueng chik, ureueng chik pih rindu kepada gata. Maka meunyoe tanyoe bak dayah neuh, beuleu-leu meudoa keu ureueng chik. Hanjeuet beungèh-beungèh ngon ureueng chik. Hai, peugah haba ngon ureueng chik beusopan. Contoh, nan Fatimah meuseue geuhôi lé ureueng chik. Fatimah. Fatimah. Maksud nyan contoh Muhammad nan Muhammad. Hana payah leumbut-leumbut that bri kah. Kah agam. Muhammad. Bèk gata that. Fatimah. Neuh, tanyoe hanjeuet durhaka kepada dua orang tu. Kalon keunoe, lhèe boh keulompok manusia singoh nyang hana meurumpok Nabi uroe akhirat. Leuheun. Nabi han geutem kalon ateueh ureueng nyan. Kalon keunoe. Nabi han geutem jingeuek ateueh ureueng nyan. Bahkan meunyoe meurumpok ureueng nyan, ngon lhèe boh keulompok nyan, Nabi berpaling. Han geutem kalon ateueh ureueng nyan, pakon lhèe boh salah ureueng nyan. Nyang peurtama, nyang han geutem kalon lé Nabi singoh uroe akhirat, nyang peurtama adalah ureueng-ureueng nyang bak babah galak peugah haba kuto. Bak babah pap ma ôk ma, bak babah lét ma, bak babah asèe, bak babah bui, bak babah bui pungo, bak babah asèe pungo, pap ma, lét ma, ôk ma, bui. Nyang han geutem peugah haba Nabi ngon ureueng nyan. Lakèe meu'ah. Hai, nyang galak-galak peugah haba kuto, nyang galak-galak teumeunak, uroe akhirat singoh, hana geukalon lé Nabi ateueh ureueng nyan. Nyang peurtama. Nyang keudua, nyang hana geukalon lé Nabi ateueh ureueng nyan, ureueng-ureueng durhaka kepada kedua orang tua. Hai dek, lagèe geupeugah bunoe di aneuk geutanyoe, singoh watèe ka rayeuk, ingat keu mak keu ayah. Watèe singoh ka rayeuk, ka tameukawen, mungken ka na ekonomi, ka kaya, mungken ka iba di lakoe, mungken ka na peurumoh kaya, bèk tuwoe keupada ureueng chik. Pakon? Lam doa ureueng chik geutanyoe sabe-sabe geuseubutkan nan tanyoe. Lôn pernah mak, nyoe lakèe meu'ah lôn duek jak kahé. Nyoe jadwal dakwah Teungku Zamzami padat that. Nyoe lôn payah lôn pike nyoe malam nyoe lôn woe aju, maka malam nyoe hana trép lôn peugah haba mak. Nyoe singoh suboh mak, habéh suboh payah beurangkat keudeh aju mak u Nagan Raya. Malam singoh seumalam u Nagan Raya, han tacok hana mangat. Oh tacok mangat. Nyoe woe Nagan Raya Teungku, singoh payah pike ku keudeh u Peureulak. Woe di Peureulak u Buloh, nyan u Banda Aceh, tiep malam, insya Allah. Tanggai 28 baru habéh, Pak Geuchik. Pak Geuchik, na aneuk inoe? Hana. Nyoe aneuk droe, bèk hana aneuk, nyoe aneuk droe mandum. Maka Pak Geuchik kalon ateueh balai pengajian nyoe bacut. Pak Geuchik lakèe meu'ah, kalon. Ngieng-ngieng aneuk nyoe. Nyoe bereh. Lôn kalon dayah nyoe bereh, kalon balai nyoe. Sôk bajèe seragam, galak di keudeh. Nyoe na balai-balai beuet bajèe seragam dah. Iwoe keumawe jak bak beuet. Iduek sampai teungku, "Asyik," teungku. Apak miet bèe abi-abi aku. Na nyang bèe bacé, bèe tupat, teungku aneuk miet. Nyoe lagèe nyoe galak keudeh galak, ya. Nyoe bila peureulèe Pak Geuchik singoh, habéh thon nyoe gantoe bajèe, bèk lé bajèe batik lagèe nyoe. Bloe bajèe putéh sipasang. Neukalon meunyoe bajèe baték peue hi nyoe. Hana hi sagai. Sôk bajèe putéh. Nyan aneuk miet beuna pakaian. Ureueng chik dukung bacut aneuk miet nyang beuet. Singoh meunyoe aneuk miet malém aneuk droe cit, kon teungku nyang bahagia, droe nyang bahagia. Nyoe aneuk miet geupeuleueh-peuleueh meunan-meunan sagai. Meunyo tahu dah anda, ha. Ya, hana geujak-jak bak dayah. Lheueh geujok beurukat keuneng jameun, ka itam-itam beurukat nyan hana geujak-jak bak dayah. Ideh geupreh aneuk. Dek, oh, yulong ah. Ikeu, oke. Ha, ideh geupreh aneuk. Jak bak gurèe, beumeuturi ngon gurèe. Insya Allah beureukat ileumèe. Neuk, ureueng chik beusa, bèk jeuet keu aneuk durhaka, jeuet tahe ureueng chik rayeuk-rayeuk su. Contoh mak bak dapu tahôi. Mak! Jeuet meunan. Neu, lôn peugah saboh ceurita, lakèe meu'ah. Nyoe hai, nyoe kisah aneuk durhaka. Maka tanyoe watèe rayeuk, adak ka brat that ileumèe. Teungku Junaidi nyoe lakèe meu'ah. Nyoe jak dakwah jauh-jauh, telepon mak, "Mak, lôn jak dakwah jauh, Mak." "Ho neuk?" "Naga Raya." "Mak doa keu lôn beuh." "Gèt." Jadi beugèt-gèt beuh doa mak Junaidi. Bak doa mak nyan hai teubiet. Keunoe. Na sidroe aneuk miet, mak. Na sidroe aneuk miet, udép ngon mak. Mak jih buta, buta siblah mak jih meunoe. Malèe aneuk nyan keu mak, ipeugah bak abak ngon, "Nyan kon mak lôn. Ilôn hana kuakui nyan mak lôn." Pakon? Karena mak lôn buta, mak lôn hana buta. Watèe kalon mak gob tari-tari, tapi ipeugah-peugah bak mak watèe jak sikula jameun, peue kheun, "Mak, droe bèk neujak-jak bak rumoh sikula lôn." Bèk neujak-jak rumoh lôn malèe, mak, meunyoe neujak droeneuh ikheun-kheun gob, ikheun-kheun deungon lôn, karena mak lôn buta siblah. Hana diakui mak. Tamat SMA, ikheun bak mak, icok bajèe-bajèe, ibungkôh bajèe-bajèe. Tamat SMA, ikheun bak mak, "Mak, lôn ka kubungkôh barang, ka kubungkôh bajèe, mak. Empat tah abéh raya. Lôn keuneuk jak rumoh nyoe, mak. Hai, pike bak tinggai bak rumoh nyoe lé, mak. Mak, tanyoe dua hana lé hubungan. Lôn kon lé aneuk droeneuh, dan lôn hana kuanggab lé droeneuh mak lôn. Lôn gue en." Nyan ban ipeugah lé aneuk nyan, beurangkat mak nyan. Ibeurangkat mak nyan na keurija. Lheueh na keurija mak nyan meukawen ngon sidroe ureueng inong cantik, ureueng kaya. Imeukawen, ipeugah bak ureueng inong nyan, jih aneuk sibatang kara, hana mak hana ayah. Na aneuk nyan mak nyan. Watèe aneuk ka rayeuk bacut ubé-ubé nyoe, mak jih rupa jih ka sakét-sakét, geujak lah bak aneuk. Geudeupah rumoh aneuk. Tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Rindu keu aneuk. Até bak na meurumpok. Keuneuk meurumpok ngon aneuk. Meusyin that keu aneuk. Keuneuk kalon kiban keu aneuk. Tok-tok pintoe. Lhèe goe tok-tok hana buka-buka. Tok-tok sabe-sabe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Buka pintoe. Bah ikalon ka mak, peue ikheun, "Mak, ka lôn peugah bak droeneuh." Imeusu buet bèk deungoe peurumoh. Ai. Nyoe cocok dayah dakwah beudé dah mak saboh. Asai nyang jak-jak. Nanti bah ayo. Tapi droeneuh keu ini sabar dah droeneuh. Padum na umu keu ini? Padum? 38. Tapi kana hék that mungkin. Ihi, karab 60. Mungkin kana hék keu ini. Deuh Teungku Junaidi mak 43. Lagèe 26 mantong. Teungku Idi 38. Mungkin hék keu dia. Na hék ngon nyoe? Na hék? Hék na? Tapi yo dia. Ka meunyoe hék neupiôh udeb kan. Neupiké ka aneuk droeneuh, nan droeneuh. Piké ka aneuk droeneuh mantong. Bèk na ngajar lé geuh. Nak bagah muda bacut. Hai mak. Hai mak. Ka lôn peugah bak droeneuh, bèk neujak-jak rumoh lôn. Ilôn meunyoe trok droeneuh mak malèe ku. Ilôn ka lôn peugah. Bèk tibak-tibak keunoe. Soe tibak-tibak keunoe? Poh maté. Ilôn na yo. Hai mak, ka lôn peugah bak droeneuh bèk jak-jak bak rumoh lôn mak. Ilôn mak meunyoe jak droeneuh malèe, dan ka lôn peugah bak peurumoh lôn, lôn hana mak ulèe. Neuk, mak sakét, mak ka tuha. Hai. Dawa peugah ilôn nyoe. Dawa ilôn peugah nyoe. Hana payah jak-jak, bèk neurusak keubahgiaan lôn. Ka tuha, mungken mak hana treb lé udeb, mungken mak tiep teuk akan maté. Itôb pintoe, seudeh mak, jak woe. Hana treb keumudian sibuleuen lheueh keujadian nyan, mak meuninggai. Iteupeue mak meuninggai, ikheun bak peurumoh, "Bunda, adek, abang woe rumoh siat u gampông beuh." "Peue cara, Bang?" "Na reuni ngon abang watèe SMP." "Oh, meunan?" "Ya." "Abang woe gampông siat beuh." "Gèt." Woe gampông, rupa jih jak bak mak. Jak saweue jak bak mak. Bak ikalon pintoe ka teutôp, rumoh ka sepi, mak. Demi Allah lôn peugah, mak. Ijak bak ureueng sampéng, tok-tok pintoe sampéng. Sampéng ka hana. Hana. Oi. Geuteubiet ka hana. Oh, ka ho. Ka ho. Hana, hana. Mak lôn maté, ya. Ah, ka meuninggai, mak. Ka sibuleuen ka meuninggai, mak. Nyan rumoh soe po? Nyan rumoh nyan ka rhot keu meuseujid, ka geujok meuseujid, wakaf meuseujid. Tanoh-tanoh likot, ka geujok meulasah. Keu lôn peue na ubah? Oh, mana sapeue ubah, ubah. Anu ka abéh geujok. Hai kah na kaki nyan mak keulik, buat bah kah. Oh, na, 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 tuwoe, tuwoe, i kah na tuwoe bacut. Na, empat na geutitip surat saboh keu kah. Geupike di aneuk nyan, nyan surat wasiat. Geucok geubaca surat nyan. Meunoe asoe surat. Neuk, watèe gata baca surat nyoe, mungken lôn ka hana lé, ka lôn woe bak Allah Subhanahu wa Taala. Neuk, walaupun gata hana sayang keu lôn, gata hana cinta keu lôn, gata beungèh keu lôn kareuna lôn na saboh aneuk mata, gata malèe kareuna mak gata saboh aneuk mata, tapi beutapatéh neuk hai, cinta keu lôn, cinta lôn keu gata sungguh sangat luar biasa. Walaupun gata hana tem akui lôn, walaupun gata hana sayang keu lôn, tapi sayang dan cinta lôn teutap keupada gata. Neuk, kupeugah bak kah beuh, jameun tanyoe meurupakan keuluwarga nyang cukup bahagia. Watèe na ayah gata, lôn, gata, tanyoe udép bahagia lhèe. Tiba-tiba saboh musibah trok bak keuluwarga geutanyoe. Watèe teungoh tajak-tajak meu'en-meu'en, watèe teungoh tajak meu'en-meu'en, tiba-tiba moto nyang geutanyoe ék, tiba-tiba rhot lam jurang. Ayah gata meuninggai di teumpat. Lôn, watèe lôn beudôh, watèe lôn jaga, lôn ka lam bak ruang gawat darurat bak rumoh sakét. Watèe lôn buka mata lôn tanyong phôn, "Dokto, ho aneuk lôn?" Geujaweueb lé dokto, "Mak, aneuk droeneuh bak ruang operasi." "Pakon aneuk lôn? Peue na ngon aneuk lôn? Bèk sampai teujadi apa-apa ngon aneuk lôn." "Aneuk droeneuh, Mak, mata keunong cabeueng kayèe lam aneuk mata, kamoe payah pinah mata nyan. Mungken aneuk droeneuh akan buta untuk seulama-lamanya." Geutuléh bak surat. Neuk, deungon cinta lôn, lôn lakèe jak bak ruang operasi gata. Lôn kheun bak pak dokto, "Pak, Bu, bèk sampai aneuk lôn buta, bèk sampai aneuk lôn hana ikalon donya, bèk sampai aneuk lôn hana ikalon lé sapeue-sapeue, bèk sampai aneuk lôn hana ikalon indahnya dunia. Pak, Bu, neucok mata lôn. Bah lôn nyang buta, nyang penting aneuk lôn bèk buta. Bah lôn nyang hana mata siblah, nyang penting aneuk lôn jeuet ikalon keindahan dunia." Geutuléh inan, "Neuk, mamak meulakukan operasi demi mata keu kah. Beukateupeue kah, mata nyang kapakèk nyan mata lôn. Lôn hana mata uroe nyoe, kareuna mata nyan ka kujok keu kah. Dan beukateupeue kah, mata nyang kapakèk nyan meurupakan mata lôn." Geutuléh jih, "Hai neuk, bèk ilèe mata. Apabila kah kalakèe nyawöng lôn, kareuna kah aneuk lôn, nyawöng akan kubi keu kah." Aneuk sekalian nyang dipeumulia lé Allah Subhanahu wa Taala, neuk, nyan ban sayang mak geutanyoe, geutanyoe. Ah, na ka eu watèe buka puasa kiban jameun. Aci kawoe gampông, na hai buka puasa. Nyoe bèk lé. Nyoe aneuk beuet peue aneuk muda nyoe? Masya Allah, luar biasa. Lôn kalon, lôn peurati dari bunoe, balai pengajian nyoe didukung lé aneuk muda. Lôn kalon bunoe aneuk muda cukup brat, gèh gob. Nyoe aneuk muda. Aneuk muda. Aneuk muda gampông nyoe lôn meudoa tamong syeuruga. Amin. Na seumayang? Nyoe nyang na seumayang mandum. Tameulakèe aneuk muda gampông nyoe nyang hana, nyang na seumayang tamong syeuruga. Amin. Nyang hana seumayang tamong teubiet lom. Amin. Mak, lôn kalon aneuk-aneuk muda bunoe mak, gigèh-gigèh that, mak. Mak, oh ya. Ya, salam dulu. Tunggu. Oh, ya, ya. Awak nyan nyang pabéh kaméng. Ya. Lôn deungon-deungon jak bak bau. Aneuk muda luar biasa. Adik-adik luar biasa. Dek, beujeuet keu aneuk muda, aneuk muda nyang hebat. Aneuk muda, aneuk muda nyang na seumayang, bantu gampông, bantu geuchik, peumaju gampông tanyoe nyoe. Insya Allah, beureukat aneuk muda. Bak Geuchik, ngieng ata aneuk muda. Aneuk muda ilakée voli, jok. Aneuk muda ilakée bola, jok. Aneuk muda ilakée lapangan bola, jok. Aneuk muda ilakée main chip, jok. Aneuk muda, bantu Bak Geuchik, na deungoe? Ka beureh. Kah nyoe kadang-kadang tamong syeuruga ngon ka bantu dakwah. Amin. Bantu Teungku Idi. Aneuk miet-aneuk miet nyang hai Teungku Idi, beurapa kah? Culok lam kubu ni. Nyang hai Teungku Idi, culok. Aneuk muda beugée. Nyoe takalon aneuk muda lawét nyoe mah, hai HP saboh. Babah duek duek inan. Poh 2 malam mantong telepon cewek. "Dek, abang di Ulém Deunong." Jak tuha jih ngon abu. Lakée meu'ah. Umu 16 hi 60. Nyan muda gampông gob. Ôk kuneng, rhot keunoe lom. Watée peugah haba bunoe. Tapike singoh meuninggai. Aneuk muda bantu dayah, aneuk muda bantu balée beuet nyoe, bantu dayah, bantu mandum, bantu gampông. Aneuk inong, aneuk inong nyang na gampông nyoe. Hai, nyang hana-hana jak beuet, ngieng keunoe. Ikah bèk gatai hana mampu kopi. Nyang hana-hana jak beuet, nyang inong-inong dara-dara, ngieng keunoe. Khak keunoe, khak keudeh, khak keunoe, khak keudeh. Tinggai di Ulém Deunong. Asai Isya peugah haba, glak pada kalon. Di sini adik tinggal. Nyang di agam di mana? Di kampung Masjid Ulém Deunong. Adik sendiri tinggal di rumah. Enggak ada orang lain pun. Ini lagi dengar dakwah. Video call lom. Ah, dara-dara, bantu dayah, bantu balée beuet. Kah hana dayah beuet, tabantu balée beuet. Peugatai-gatai droe. Nyang keunoe saya ka seupôt ka keunoe hondang. Muka putéh daku itam. Muwét-wét bak saboh gampông. Watée deuh aki ka meukudé dum. Kapap ma keudeh. Nyang Hai, bantu dayah. Dah, dah peugah nyan. Neuk, ka kalon watée buka puasa ngon mak neuk. Hai mak, kalon. Ha. Dah, ya. Ka kalon watée buka puasa, ha, ban taduek, geukheun di mak. Neuk pajoh ju beuh. Kadang-kadang lambu mak hana lambu na. Lambu mak hana eungkôt, bak cupé mak hana kueh. Ka tanyong tanyoe bak mak, "Mak, mak han ék kueh nyoe?" "Han ék, hana peue neuk pajoh." Aneuk mak, mak hana pajoh. Pakon mak hana pajoh? Hana peue mak han ék. Padahai kon han ék, hana kueh. Eungkôt teungku hana pajoh keudroe, nyang penting keu aneuk. Nyan ban cinta ureueng syik keu aneuk. Hai. Demi beuna péng kan. Ayah gata malam hana geuék, demi peue? Demi nonton bola. Ah, lôn yakin mak kah na nyang sampai jak tupah bak gob, na nyang sampai jak u blang, na nyang sampai jak geumeusok bak gob, na nyang sampai jak rhah bajée gob. Dumpeue geutem peubuet demi keu aneuk. Maka neukheun meunoe, meunyoe aneuk, meunyoe mak keu aneuk, meuseuet-meuseuet geu-useuha, tapi meunyoe aneuk keu mak, pisang putik meuhareuga. Neuk sayang keu mak lewat nyang phon nyang han meurumpok ngon Nabi singoh uroe akhirat, ureueng-ureueng nyang keumudian teumeunak, nyang keudua nyang hana meurumpok ngon Nabi, ureueng-ureueng nyang durhaka keupada dua ureueng syik. Nyang keulhèe nyang hana meurumpok ngon Nabi adalah ureueng-ureueng nyang han tem meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Ya Nabi, salam. Ya Rasul, salam. Ya Habib, salam. Salawatullah. Meunyoe jaroe lôn keunoe nyoe jaweueb, nyoe jaroe lôn keudeh jih jaweueb. Nabi tanyoe nama Muhammad. Beuraya, beuraya. Gohlom. Nabi tanyoe nama Muhammad, ayah Abdul, mak Ami, kakek Abdul Muthalib, nek Ami, nek Nabi Fatimah bangai. Nek Nabi Fati, Nabi lahé di kota wafeuet di kota Madi, Nabi lahé 12 Rabiul, Nabi wafeuet 12 Rabiul, Nabi lahé uroe, Nabi wafeuet uroe. Jaweueb ramé-ramé, mukjizat Nabi nyang paleng rayeuk adalah Al-Qur. Mukjizat Nabi nyang paleng rayeuk adalah nyan tanda-tanda tanyoe cinta keu Nabi Muhammad. Maka beukayém-kayém tabaca. Mukjizat nyang keudua Nabi nyang paleng rayeuk adalah membelah, nyoe malam nyoe lôn nak cerita dulu. Habéh cerita nyoe habéh dakwah. Teungku, nyoe salah jeuet muda jeuet dulu. Oke, meulawat di kameng. Hai, apa dia? Aku peh ladu-ladu tu. Mak. Neu, mak. Nyoe malam nyoe tapeugah mantong bacut teungku. Mukjizat Nabi Muhammad nyang paleng rayeuk, mukjizat membelah bulan. Teungku, na ureueng kaya. Teungku, nyan dongeng teungku. Hana mungken Nabi geublah buleuen. Hana mungken buleuen nyan teublah. Mak, di awal tahun 90-an, ijak awak Amerika keudeh u buleuen, ipeugah ék buleuen. Iteliti buleuen nyan, ternyata beutôi teungku, bulan retak, bulan terbelah. Maka ipeugah pengumuman keunoe u bumoe, ipeugah pengumuman, betul Muhammad yang mengatakan membelah bulan, karena kamoe kalon buleuen nyan retak terbelah dua. Kiban kisah cerita retak buleuen teungku, lakée meu'ah. Karena hana geupike lé di Abu Lahab kepada Nabi Muhammad teungku. Na sidroe raja yang bernama Raja Habib bin Malik. Raja Habib bin Malik, raja yang paling dikenal dengan sangarnya, raja yang paling dikenal dengan kekuasaannya, raja yang paling dikenal dengan bengisnya, bahkan hana segan-segan geupoh ureueng. Geutuléh di Abu Lahab, "Hai Raja Habib bin Malik, neujak keunoe u nanggroe Meukah. Di Meukah na sidroe aneuk muda nyang beunama Muhammad, dimeungaku droe nabi, dipeugah droe nabi. Neujak keunoe neujak bi peulajaran keupada Muhammad nyan. Karena Muhammad nyan diejek tuhan-tuhan tanyoe, diejek tuhan Lata dan Uzza, diejek tuhan-tuhan nyang meugantung bak patong." Meunan dipeugah surat. Geubaca di Raja Habib bin Malik. Watée geubaca di Raja Habib bin Malik, beungéh Raja Habib bin Malik, geukheun bak pasukan, "Pasukan!" Persiapan. Tanyoe tajak nanggroe Meukah, beurangkat. Na nyang jak ngon aki, na nyang ék kuda. Na nyang ék gajah. Na nyang plueng. Jak ramé-ramé, 1000 droe pasukan teuma. Trok u nanggroe Meukah, geuhôi Abu Lahab. "Lahab! Ah! Lahab! Kah nyang puléh surat keu lôn bahwa di kota Meukah nyoe na sidroe aneuk muda bernama Muhammad?" "Beutôi." "Ka peugah aneuk muda nyan dipeugah droe nabi?" "Beutôi." "Aneuk muda nyan jak ejek-ejek Tuhan tanyoe, jak kheun-kheun Tuhan tanyoe?" "Beutôi." Geuraya, geuraya. Dia pula, "Beutôi." "Hoi, aneuk muda nyan!" Di Abu Lahab cukup seunang. Padahai Abu Lahab keu Nabi ada keumuen, geujak bak rumoh Nabi. "Muhammad! Muhammad! Oi! Nabi, Muhammad!" Buka pintoe Nabi. "Berapa?" "Bèk apa-apa dah. Kau pernah masalah peugah." "Wah, ya Allah, peugah bangkah ni. Muhammad, rasuk bajée peugah-peugah. Ipat dikeue Ka'bah, na sidroe raja bernama Habib bin Malik, ini peugah haba ngon kah, gara kah ka ejek-ejek Tuhan kamoe. Hai Muhammad, uroe nyoe tamat riwayat kah. Muhammad, uroe nyoe Muhammad." Nabi na yö, Nabi na yö, meunyoe kah na yö, kana kah ka Nabi, bangai. Nabi na yö, Nabi na yö, Nabi geusuk bajée. Nabi tanyoe hana le bajée. Bajée putéh saboh, bajée kuneng saboh, bajée ijo saboh. Kon lagée bajée droe teuka. Soe le bajée mak ngon bajée ayah rumoh? Le bajée mak, nyan na dua boh lemari. Bajée mak, bajée mak, bajée mak meugantung, bajée mak, bajée ayah iyup lé saboh kotak. Akhé na tanyoe agam, nyoe agam na teupeu. Karena ureueng inong meugaya that. Neujak bak dakwah bajée beuseuragam biru, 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 biru. Kawan-kawan ikot biru. Neu ureueng inong meunyoe jak bak ureueng meuninggai, bak ureueng kawin, mirah, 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 mirah. Ureueng itam, mapi-api, mapi-api nyang bagoe nyan. Ureueng agam hana kalon, jak bak dakwah keunan bajée batik. Tilok swallow. Rukok gudang garam bak babah. Bèk abah lagèe bèe bungkôh. Pokok jih meunan-meunan jih. Hana meugaya-meugaya lagèe ureueng agam. Keu kamoe agam. Hana meugaya. Nyang le meugaya cit ureueng agam. Neukalon ureueng inong, ureueng inong bak dong peutu mantong cukup meugaya-gaya. Kon ureueng dong peutu. Cit na siat dong peutu. Na nyang meunoe dong peutu, lagèe kuda Fir'aun. Nyan ureueng inong dong peutu kadang-kadang kamera droe. Biasa nyang teumbon-teumbon nyan. Nyang teumbon-teumbon cok moto sampéng, tapi pijuet macam rumpok nyang masya Allah. Gajah Thailand. Nyan ku. Nyang pijuet-pijuet dong peutu, ureueng agam na, kalau ureueng agam dong peutu. Enteuk meunyoe na foto bersama, ka kalon. Meunyoe awak inong foto bersama, ya, na nyang dong meunoe. Nyang rot noe dong meunoe. Nyang bak teungoh. Nyan kalau foto meunoe. Na grup lom. Ureueng agam na foto, ka kalon ureueng agam. Perfotoan bersama ureueng agam. Keu diri cit, aduh, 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 aduh. Neu bak ureueng kawin, mak, nyan ureueng kawin. Nyang hék dan foto tok ureueng inong. Rombongan dara barô foto bersama. Yang pertama kita panggilkan keluarga Kak Ti. Ka trok keluarga Kak Ti, mak. Nyan. Macam. Yang kedua, kita panggilkan keluarga Kak Ni. Ka keluarga Kak Ni. Keluarga Kak Ni. Kita panggilkan keluarga Bang Mae. Hana teupeu pih. Mak, ka. Nabi pakai bajèe, mak. Deh, geutanyoe gèt, paleng gèt bajèe putéh paleng geucinta di Allah, bajèe putéh paleng geucinta di Nabi Muhammad. Maka adik-adik beukain pakai bajèe, karena ijaga fan warna, meunyoe kain ka pakai bajèe warna putéh, teuingat kepada mati bangai. Ini peugah haba lagèe ngon lôn. Teungoh peugah haba, tanyong lé, tanyong lé, tanyong lé. Nyang keunyan meungèh di peugah. Ah, ka. Mak, geujak Nabi. Raja Habib bin Malik ka geuduek, mak. Bang Rizal TV, lakèe meu'ah. Emang seutia that. Emang peujuang-peujuang agama kan. Ilôn lôn ceuramah, ureueng nyan geupeuék bak YouTube, geupeuék bak Facebook, geupeuék bak TikTok. Ureueng nyan teuh insya Allah, ya, le subscriber. Inonton dakwah lôn. Hinoe inonton di ureueng Bulim Gunong, nanti inonton bansaboh donya. Kalon viral Teungku Junaidi. Lôn viral, nyang meurumpok pèng. Pokok jih keu hancô leubeh-leubeh. Di Bang Rizal keu akai. Ka, mak, eh? Raja Habib bin Malik geuduek. Trok rot deh Nabi Muhammad. I Raja Habib bin Malik wajah geukalon Nabi bunoe, raja. Nyan Muhammad nyan, eh? Ngajar Muhammad nyan, eh? Beungèh geuh, mak. Tapi nyang lucu, mak, maken toe Nabi, maken toe Nabi, maken toe Nabi, Raja Habib bin Malik maken geuseunyum. Apa lôn ganteng dah geuh? Ka lagèe apa jih? Ilham Ibrahim. Nyoe Raja Habib bin, Nabi Muhammad nyoe that ganteng. Iduek ikeue Nabi, Nabi Muhammad sab geuduek ikeue Nabi. Sab. Nabi Muhammad geuduek ikeue Raja Habib Malik. Pane na ikeue Nabi geuduek? Nyan keuneuk deh kah na teungeut geuh. Rupa jih kah na teungeut, kèe teungeut. Pak Geuchik, rakyat droe luar biasa. Pak Geuchik beusyukur, Pak Geuchik. Di gampông nyoe na dayah, na balè, balè beuet. Nyoe Pak Geuchik lakèe meu'ah, ureueng-ureueng meuninggai bahagia lam gampông nyoe. Pakon? Na aneuk miet beuet. Nyoe, aneuk miet beuet nyoe Pak Geuchik lakèe meu'ah. Hana gadeuet nyoe lam gampông. Pajan gadeuet nyoe, teupriek awaknyan. Habéh takat. Maka dah meu'ah awaknyan pri-pri Pak Geuchik. Ban pri awak gampông maté-maté, gadeuet ujui Tuhan. Pak Geuchik bahagia kan? Na balè, na Walid Muhammad nyoe, na balè Teungku Didi, insya Allah galak di gampông. Ka. Nabi Muhammad geukalon Raja Habib Malik. Geukheun lam até Raja Habib Malik, "Ami adam dah agama maya." Kok dari Nabi Muhammad? Di Nabi Muhammad kiban dari Nabi tu. Dari Nabi, tanyoe teungoh na masalah, meurumpok ngon Nabi gadôh masalah. Beda ngon lakoe droeneuh. Idroeneuh dari lakoe droeneuh, teungoh droeneuh hana masalah, meurumpok ngon lakoe droeneuh muncul masalah. I Nabi mak cukup dari, mami geuh, kata Nabi. Geukheun dari Nabi Malik. Droe Muhammad nah. Lôn Muhammad." "Muhammad, droe ka peugah Nabi droe nyoe?" "Nyoe, lôn meurumpok wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala nyang kirim oleh malaikat Jibril." "Hai Muhammad, hana payah ulok-ulok kah Muhammad." Wajah Nabi, "Hana payah ulok-ulok Muhammad. Tieb-tieb nabi nyang geuutus lé Allah, dari Nabi Adam sampai Nabi Isa, sampai meunandum nabi, Nabi Daud, Nabi Sulaiman, Nabi Ibrahim, nyang lôn teupeue, semua nabi na mukjizat geubri lé Allah Subhanahu Wa Taala. Meunyoe kah beutôi Muhammad seorang nabi, meunyoe kah beuna seorang nabi, hai Muhammad, kah pasti na mukjizat Muhammad. Na mukjizat kah Muhammad?" Gura peureulée, "Oh, bék ulok-ulok kah Muhammad. Peugah haba beutôi-beutôi. Nyoe keuneuk tes mukjizat kah Muhammad." Kah peugah haba Nabi, awak kafé. "Keuneuk tes mukjizat kah Muhammad." Putra peureulée rot. "Muhammad, ka kalon mata uroe nyan?" "Kalon." "Mata uroe nyan geuitrön u bumoe, beuék buleuen lam sikeujab beumalam. Lheueh nyan buleuen nyan beuitrön u bumoe, ilingka Ka'bah tujoh goe. Lheueh nyan beuidong inoe ikeue, beuiblah dua droe, beuiteumé lôn lam sapai bajée uneuen saboh, lam sapai bajée wie saboh. Lheueh nyan iék lom u bumoe, lheueh iék lom u langét, lheueh nyan itrön lom u bumoe, iék lom mata uroe lagée biasa. Kiban Muhammad?" Nyan soal nyang paleng susah. Nabi beu keu sagai. "Lakée meu'ah raja. Lôn jak seumayang dua rakaat lé." Ternyata Nabi Muhammad meunyoe na masalah geupeugah bak Allah. Nyan hebat Nabi. Akai tanyoe lakée meu'ah, mak-mak na masalah peugah bak Allah. "Teungku, lôn na masalah bak lakoe, Teungku." Peugah bak Allah, bék peugah bak lakoe. Karena lakoe kon Allah. Maka jangan peugah bak Allah, bék peugah seumayang, mengadu bak Allah. Ya Allah, kalon ya Allah lakoe lôn anco. Ya Allah, memang gobnyan lakoe lôn, kalon ya Allah, lakoe barô pakai. Barosa teungoh geupajoh bu trok mi geusipak mi maté mi. Ya Allah, lakoe lôn ya Allah. Muka geubrôk, até geubrôk ya Allah. Até geuitam, muka geuitam ya Allah. Lôn ya Allah, tabe-tabe keunoe poh bak lakoe lôn ya Allah, neukalon ya Allah. Lalu bèk teuseun ya Allah, poh lôn ngadu bak Allah. Ureueng agam meunan, rinong ureueng agam ngadu bak Allah, ya Allah. Neukalon peurumoh lôn pèp-pèp 24 jeuem ya Allah. Meunyoe gobnyan pèp-pèp tak rumoh-rumoh ya Allah. Anco that ya Allah, ngadu bak Allah. Hai, tempat mengadu yang paling baik, oh. Ayo. Kan kah, duh. Neuk, na pernah sedih bak rumoh beuet? Na pernah ingat keu mak? Meunyoe ingat keu mak, meunoe ngieng keunoe. Tiba-tiba ingat keu mak, tiba-tiba meusyén keu mak. Tiba-tiba rindu keu mak. Tiba-tiba, ya Allah. Tiba-tiba teuingat keu mak. Hai, habéh seumayang, duek aju. Meunyoe teuingat keu mak. Habéh seumayang, inong-inong duek. Ya Allah. Lôn ya Allah. Kuteuingat keu mak ku ya Allah. Kiban keuadaan mak lôn ya Allah. Ék geujak teuseupôt. Ya Allah, dijaga mak. Neuk peugah bak Allah, peugah bak Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam peugah bak Allah. Habéh seumayang hajat dua boh rakaat, Nabi geupeugah, "Ya Allah, na deungoe kon nyang geulakée lé Raja Habib bin Malik?" Ya Allah, nyan permintaan Raja Habib bin Malik, ya Allah. Neuikuti, ya Allah. Nak mulia lôn, ya Allah. Nak patéh keudroe, ya Allah. Tiba-tiba neuk lakée meu'ah. Mat. Mata uroe tiba-tiba itrön u bumoe, iék buleuen. Puam, iék buleuen. Buleuen itrön u bumoe, idong paih dikeue Ka'bah. Watée idong dikeue Ka'bah, ilingka Ka'bah tujoh goe. Habéh ilingka Ka'bah tujoh goe, idong dikeue Nabi, jitamong lam sapai blah uneuen Nabi saboh, jitamong lam sapai wie Nabi saboh. Lheueh nyan mak, idong lom dikeue Nabi, iék buet u langét, itrön lom u bumoe, iék mata uroe lagée biasa, meublek-blek mata Raja Habib bin Malik. Pahami ya keudeh. Luar biasa Muhammad nyoe. Geuneuk kheun mak, karena ka geupatéh, "Asyhadu an la ilaha illallah." Watée geuneuk kheun la ilallah, ikheun di Abu Lahab, "Muhammad!" Raja Habib bin Malik bèk neupatéh keu Muhammad nyan. Muhammad nyan tukang sihé. Dumpeue jih ipeugah lé. Ai lah. Lahab, ka him kah pakat bak igoe geuh. Oh, bèk meunan raja, bèk neupatéh Muhammad, meunyoe neupatéh Muhammad hancô that kamoe. Oke. Muhammad, saboh teuk peutanyaan. Meunyoe jeuet kajaweueb peutanyaan lôn nyoe, droe keuh dan lôn iman keu droe keuh. Kupatéh keu Allah, kutamong lam agama Allah dan lôn kutem syahadat, putra raja. Muhammad, ci kapeugah putra nyang teungoh lôn pike. Raja, droe na aneuk dara beutôi? Beutôi. Aneuk dara droeneuh hana jaroe hana gaki beutôi? Beutôi. Aneuk dara droeneuh teungoh meugulé-gulé beutôi? Beutôi. Aneuk dara droeneuh lagèe arè beutôi? Oh, bèk marè-arè dah, Muhammad. Kok kateupeue Muhammad? Jibril geusah bak lôn. Ban lheueh geupeugah nyan, peue geukheun di Raja Habib bin Malik, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Raja, bèk neupatéh raja, bèk neupatéh raja! Geukheun di Abu Lahab. Bèk neupatéh raja. Hai Lahab, tangkap bak igoe meuninggai keunoe. Kayém kah, lôn meusyahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mandum pasukan meusyahadat. Woe di rumoh. Watèe trok u rumoh, tok-tok pintoe. Nyoe mukjizat selanjutnya. Buka pintoe. Nyang buka pintoe aneuk inong. Ban geukalon aneuk inong hana gaki hana jaroe. Geucok mak geuum ayah geuh aneuk inong nyan. "Ayah, lôn lakèe meu'ah ayah bak droeneuh beuh." "Pakon neuh?" "Ayah, beukeulawa watèe teungoh lôn éh ayah, trok dua droe malaikat meusok bajèe putéh. Geuyue meusyahadat lôn, watèe lôn beudôh éh lôn hana gaki hana jaroe ayah. Lôn lakèe meu'ah adak ayah beungèh hana toh lôn peugah. Lôn ka lôn meuiman keu Allah, ka lôn meuiman keu agama Muhammad." Geukheun lé Raja Habib Malik, "Neuh, tanyoe sama-sama ka tameuiman keu agama Muhammad, ka tameuiman keupada Allah, tanyoe bandua ka lam Islam." Berpelukan. Bahagia dua-dua, masya Allah, luar biasa. Neuh, aneuk sekalian, geukheun di raja, "Neuh, jinoe hana peunteng lé daripada harta geutanyoe. Nyoe harta mu tajok keu agama Allah, tajok keu Rasulullah, tajok keu agama Allah, nak geujihad bak jalan Allah Subhanahu Wa Taala." Lheueh geupeusapat harta Raja Habib bin Malik, 11 boh unta geubri raja. Wah, geukheun bak peungawal, "Peungawal, ka intat harta nyoe bak Muhammad, kajok harta nyoe bak Muhammad." Ibeurangkatlah unta. Watèe ineuk tamong bak kota Mekah, ipreh di Abu Lahab, "Hei, stop! Engkau mencuri hatiku, hatiku, hatiku." Na teuingat lagu nyan? Dewi, minyeuk gede. Kan teuingat lagu nyan. Lagu nyoe na teuingat? Tiara menggamit kenangan zaman persekolahan. Na teuingat? Aji kheun. Satu, dua, tiga. Ka aji kheun? Ka aji kheun? Tiara menggamit kenangan zaman persekolahan. Lagu-lagu jinoe. Engku-engku, ini beujeuet baju. Teungoh peurunoe-peurunoe aneuk Tiara. Ha. Lagu-lagu jinoe. Lagu-lagu jinoe, mak. Jauh di lubuk hatiku masih terukir namamu. Amin gede. Tapi lôn lam moto beuet tapi. Beuet tapi. Ha? Lam moto beuet, ulang lé beuet. Cek jih ya fai. Ureueng lam tim nyan. Ilôn anjing. Beurangkat. Stop! Hai peungawal, kajok aju harta nyan keunoe. Nyan harta nyan geukirém keu lôn Abu Lahab, Abu Jahai dan ureueng-ureueng inong di kota Mekah. Ikheun lé peungawal, "Lakèe meu'ah Abu Lahab, harta nyoe kon keu gata, harta nyoe keu Muhammad." Kon! Nyan keu lôn. Trok Nabi, watèe karab muprang nyan trok Nabi, peugah Nabi, "Abu Lahab, pakon karu-karu?" "Hana Muhammad, ipeugah harta nyoe keu gata Muhammad, tapi lôn yakin Raja Habib bin Malik ngon lôn, lôn nyang kirém surat keu Raja Habib bin Malik, maka harta nyoe harta lôn Muhammad." Nyan meunan geukheun, harta nyan harta geuh. Geukheun lé Nabi, "Meunoe Abu Lahab, nyoe ka mugreb, dak woe seumayang. Ikah ka meudoa keu Tuhan droe keuh, ilôn meudoa keupada Allah. Singoh tajak keunoe bak awai, tatanyong bak unta, keu soe harta nyoe geukirém." Teukeujot Abu Lahab, "Bak unta geupeugah." "Bak soe tatanyong?" "Bak unta." "Bak unta." Oke. Abu Lahab geuduek ikeue Ka'bah. Ikeue Ka'bah mantong lé meugantung-gantung patong buheuet. "Hai Tuhan Lata dan Uzza, singoh unta beujeuet peugah haba, man lhèe lakèe. Meunyoe hana jeuet peugah haba, unta, anco that até kèe." Nyang meunan cara ipeugah. Nabi Muhammad meudoa bak Allah, "Ya Allah, neubi mukjizat ya Allah, neubi keumuliaan ya Allah, neubi kuasa droe unta beujeuet keu haba." Singoh beungoh ka troh mak. Geukheun Nabi Muhammad, "Abu Lahab, droeneuh ilèe." Oke. Hai unta! Demi patong Lata dan Uzza, aci kapeugah siat, keusoe hareuta nyoe geukirém lé Raja Habib bin Malik. Di unta nyan rhoi babah. Oh, bèk rhoi-rhoi babah. Kapeugah aju, keusoe hareuta nyan geukirém. Rab pungo Abu Lahab, geukheun bak Nabi, "Muhammad, ka pungo kah bèk lé pungo kèe Muhammad. Pane mungken unta jeuet peugah haba?" Geukheun lé Nabi deungon teunang. Abu Lahab, hai neupiké, hai, keuseue lé bak urusan lôn. Tampil Nabi Muhammad keu mukjizat selanjutnya. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hai unta, peue beutôi droeneuh meunandum nyoe hamba Allah, makhluk Allah? Beutôi. Di Abu Lahab. Pak ma, jeuet peugah haba unta. Hai unta, meunyoe beutôi kah makhluk Allah, beujujur kareuna Allah, keusoe hareuta nyoe geukirém di Raja Habib bin Malik? Jijaweueb lé unta nyan, "Keu droeneuh." "Kon Ki Lahab?" "Kon." "Pakon kon Ki Lahab?" "Hom." Kuyok geuriek bèk. Di Abu Lahab deungon idong gata nak. Peue kheun Abu Lahab? "Sihé kah Muhammad, sihé kah Muhammad, sihé kah Muhammad." Tapi Nabi han geutem, geucok hareuta nyan, geutumpôk bak saboh teumpat, akhé buet jeuet keu tanoh, kareuna hareuta nyan daripada biang perselisihan. Mak ngon ayah sekalian nyang keumuliaan Muhammad. Nabi geutanyoe Muhammad, Nabi nyang cukup muli, tapeugöt mulod keu Nabi Muhammad, beuntuk keumuliaan tanyoe di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapeugöt mulod. Ayah ngon mak ngieng keunoe biôh keudroe. Ka aneuk miet ka lheueh that lôn peugah haba. Boleh, jak deuh, bagi hadiah jua. Ingat Nabi tajak pulang. Ha? Iban? Kok pre aneuk miet? Peue na peugah haba lôn? Ayah, aneuk jaga maséng-maséng, ayah. Tanggong jaweueb aneuk kon bak gurèe, tanggong jaweueb aneuk bak ureueng chik maséng-maséng. Ayah, beutôi ngon aneuk miet. Aneuk miet teungoh cut-cut lagèe nyoe beutôi. Neu keunoe, aneuk agam kayém-kayém tamat bak inoe. Ayah, aneuk agam mat inoe. Aneuk agam nyang tamat inoe seunang that, ayah. Inoe mat aneuk agam. Aneuk inong mat inoe mat, bak ulèe. Gusuk-gusuk bak ulèe. Aneuk inong tamat bak ulèe sayang. Tamat bak ulèe seunang. Pakon? Karena aneuk miet merasa dilindungi oleh orang tuanya. Ngon aneuk beutôi, ayah. Ngon aneuk bèk sampai jiôh. Ngon aneuk tatanyong sabe-sabe. Pakon? Karena nyan merupakan saham terbesar tanyoe uroe akhirat singoh. Hai ayah, geupeuseulamat tanyoe di Allah gara-gara geuh akai aneuk miet. Geupeuseulamat tanyoe di Allah gara-gara aneuk miet hafai Quran. Dek, na hafai Quran kah? Aneuk miet, aneuk miet nyang hafai Quran geupeugah lé Nabi, besok akan meletakkan mahkota di kepala ayahnya, orang tuanya, mamaknya. Pakon? Dikarenakan aneuk nyan dihafai ayat-ayat Allah Subhanahu wa Taala. Ayah mak sekalian, bèk sampai tapeutinggai aneuk sidroe, bèk sampai aneuk-aneuk jiôh ngon agama, bèk sampai aneuk geutanyoe hana ituri Allah. Meunyoe ka ituri Allah aneuk-aneuk geutanyoe, insya Allah aneuk geutanyoe akan bahagia dunia dan akhirat. Mak ngon ayah sekalian, lôn bagi hadiah keu aneuk droe. Ka. Teungku, aneuk agam nyang duek inoe mandum na deungoe dakwah. Cit kalon nyang duek inoe nyang paleng rajin. Soe? Nyang paleng gèt akai, soe? Mandum. Hana péng bak isi tu. Habéh péng gampông. Soe Teungku? Ka. Nyang bak teungoh. Nyang mat kaduan. Droen. Ék keunoe. Ha, peuduek kaduan atan. Oh, pék keunoe ju, icok ingon. Nyoe saboh. Rot noe, rot deh. Nyoe na ya beuh inoe. Ék inoe. Nyang mat tangen. Ramulah keunoe ju. Bak bang isi 50 kan? 50 saboh dua. Nyang isi bèk dua tu. Mati ke. Aneuk beuet ka sép, aneuk dayah. Ada nyang jadi Tuhan? Jangan malu. Aneuk dayah nyang hafai Quran 30 juz tu. Hana? Juz 30? Nah. Aneuk dayah jadi Tuhan. Oke, aneuk beuet inoe mantong. Aneuk agam sidroe teuk. Nyoe nyang paleng kayém tutoe lôn. Ron. Nyang sôk ija krông mirah. Keunoe. Ha, na galak. Até dayah bèk tahu. Eunteuk nyang peudeh dayah, eunteuk ka teurimong bak dayah. Nyoe padahai adik-adik nyoe, aneuk bubut, ka tuha. Keunoe. Nyoe malam nyoe insya Allah tanyoe kana dua boh pasangan. Dan tameulakée pasangan nyoe beujeuet keu pasangan nyang sakinah mawaddah warahmah, bahagia di dunia serta bahagia di akhirat. Ha. Mak, ulôn geupeugah lé Teungku Idi, Teungku, nyoe ceuramah bak balée beuet. Ma lôn peugah pakon bak meuseujid, memang kamoe lam meuseujid balée beuet. Teungku, nyoe bék neupeugah-peugah peureulée, neupeugah mantong masalah beuet. Maka nyoe ka lôn peutrok Teungku Idi. Ukeue lom. Oke, dua langkah ke depan, stop. Ulikot lom. Oke. Bék trok-trok that kadang dua ke. Ukeue lom guna pukul likot. Nyoe soe nan? Muhammad Rizky. Muhammad Ahmad. Adek kupi. Sana ni. Ahmad Tajus Subki. Oh, Ahmad Tajus Subki. Kok ka teupui kah? Memang haji. Nyoe soe nan? Hanafi. Hanafi. Ha? An-Nafi. An-Nafi. Muhammad Tajus Subki An-Nafi. Adik soe nan? Siti Nazifa. Siti Nazifa. Siti Nazifa. Adik? Nur Afna. Nur Afna. Ikah kiban, ka beureh? Kah ka siap untuk menjalani kehidupan selanjutnya? Abi, gurée, Widi, nyoe lôn peugah bak droen, nyoe lagée nyoe dayah, gurée. Nyoe sithon neupeugét lomba-lomba, gurée. Neupeugét lomba, neupeugét nyoe. Aneuk miet hana lakée hadiah, gurée. Nyang penting empat miet nyoe miet gampông, kan? Son-son gampông, kan? Aneuk kalon pakai son mantong, yuk hadiah buku-buku mantong, ini tenang. Lomba azan, lomba beuet. Jadi aneuk miet watée tapeugét-peugét acara tapeurunoe-peurunoe aneuk miet, na hasil, na ujian, tapeugét lomba-lomba. Ayo lomba-lomba, lomba azan. Ha, lomba azan. Buleuen 6 teuk lomba azan, buleuen 6 teuk MTQ, lomba hafal surat-surat pendek. Nyan keu aneuk miet, buleuen 12 teuk keu ayah. Keu ayah peugét sigoe-goe, keu mak. Mak peugét lomba-lomba cerdas cermat. Nya. Meunyoe buleuen 6 keu aneuk, kita panggilkan nomor urut pertama lomba azan Muhammad Arifki. Ya. Buleuen 12 kita panggilkan nomor azan yang pertama, urut yang pertama kita panggilkan Bang Mai. Ya. Saboh-saboh lagi. Kah lanjut kan? Untuk menjalani kehidupan kan? Oke, siap? Kah? Oke. Terus ke? Oke. Asal. Meunyoe na Teungku Imum, keunoe aju untuk tacepatkan acara geutanyoe. Ka, neuk, lah padum jak sikula? Glah lhée. Droeneuh? Oh, glah limong. Droeneuh? Glah peuet. Droeneuh? Ya, hana peue-peue, Siti Khadijah pih tuha jameun. Ka. Nah, droeneuh aneuk yatim nyan. Tabarakallah. Droeneuh? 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 Yatim. Oh, berarti aneuk yatim ngon aneuk yatim. Droeneuh inoe dah. Nak mangat adanya. Droeneuh keudeh. Nah, nak mangat tapeugah haba. Neuk. Oh, tak ketok. Dah. Mak na geujak? Mak na geujak? Han geutem jak mak? Ayah? Mak? Mak si Ata Yusuki dah? Damai. Oi. Geutunyok jaroe yo. Mak na jak? Hana, ayah? Abang na jak? Abang jih ho? Cie keunoe lé. Bèk, bèk, itu mati jih. Oi, mak na jak? Na. Ayah? Na. Ci ayah si Siti dah? Nyan dah ya kan? Kenapa? Blah deh peugah hana deuh. Mak pat dah? Mak pat? Mak Siti dah? Lambaikan tangan ke kamera. Barakallah, Ibu. Kan seunang na mak na ayah. Kah, ikah inoe kajak beuet bak Teungku Edi, Teungku Edi udeh. Droeneuh beuet inoe cit. Droeneuh ka Quran. Quran cit. Quran cit. Quran cit. Na seunang na beuet inoe? Na. Na. Nyoe harapan keu kiban tu. Kiban masalah keluarga geutanyoe nyoe. Ka, ka péng. Bagi syiek dah. Lagi. Cok bagi syiek dah. Tapi bagi syiek luar biasa. Dari bunoe geudampingi ulôn tuan bagi syiek seulamat. Insya Allah. Bagi syiek mantong muda galak. Ya. Mantong muda, keu dayah galak. Paléng kureueng gak deungoe dakwah. Empat na péng 100 ribèe. Nyoe tapi dibagi 25 ribèe saboh. Ya, untuk droeneuh bagi ngon nyan. Bang Mae bagi keunoe. Lôn gurèe, ék lôn piké aneuk miet beuseunang-seunang. Aneuk miet beuseunang bak dayah. Aneuk miet gurèe, nyan na peugah, "Teungku, hai kupiké aneuk nyoe meu'en-meu'en." Memang aneuk manyak nyoe ubu-ubu galak meu'en. Memang teungoh meu'en. Meunyoe hai tem meu'en, di awak nyan nyang ya dua teuka ubideh meu'en deuh. Bah meu'en keudeh aneuk miet nyoe. Aneuk miet nyoe meu'en grôp-grôp, aneuk inong meu'en taloe yé, meu'en karét. Bah meunan keudeh aneuk miet. Memang teungoh masa meu'en. Aneuk miet teungoh masa bermain. Maka nyoe teungku bah meu'en aneuk miet. Nanti plueng-plueng teungku buet hai piké aneuk miet plueng-plueng, bah plueng-plueng keudeh. Nyang ya dua bebedeh plueng-plueng teungku. Ka hai tu, bah meunan. Puaskan mereka bermain, nanti waktu besar mereka tidak lagi bermain. Mereka akan serius. Beuh, neuh, jak beuet beurajin. Beuh. Gèt. Gèt. Ikam ka kian leubeh lé. Ah, nyoe bagi dua. Nanggroe nyan. Eh? Nyoe bagi dua. Nanggroe nyan. Eh? Ah, salah. Nyoe tadi lé, dua ngon nyoe, tu. Dua bèk lé sedih. Tu. Oh, peugah. Aneuk miet, ah, galak teuh. Oi, lagèe duek sampéng awak nyan. Icok péng ngon dia. Peugah dia, ya. Alhamdulillah. Mak, insya Allah tameulakèe bak Allah. Meunyoe balè beuet mantong udép, dayah mantong udép, gampông-gampông akan gèt. Insya Allah. Amin. Lôn tuan lakèe meu'ah atas segala kekurangan. Malam nyoe dakwah lôn tuan, hana jeuet keu dakwah memang. Tapi meunan manfaat nyang lôn peugah, mak. Beugöt ngon aneuk miet, pike keu aneuk miet, pendidikan aneuk miet pike, insya Allah bahagia dunia akhirat. Paih 2 jeuem lôn tuan peugah haba, lôn tuan lakèe meu'ah atas segala kekurangan, tameudoa bèk lé tawoe, habéh doa, habéh seulaweuet, tawoe sama-sama. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا شاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم سلمنا يا الله، وسلم إيماننا، وسلم توحيدنا، وسلم معرفتنا، وسلم قلوبنا، وسلم أعمالنا، وسلمنا يا الله ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم سهل أمورنا وأمور آبائنا وأمور أمهاتنا وأمور أسرتنا، وخصوصا أمور هذه القرية، Gampông Masjid Ulim Tunong، ما دامت السماوات والأرض. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neubi aneuk-aneuk kamoe nyang na lam kawasan nyoe, neubi aneuk-aneuk kamoe nyang na bak majlis nyoe, neubi beujeuet keu aneuk-aneuk nyang soleh-solehah, ya Allah. Beujeuet keu aneuk nyang berbakti kepada Allah, berbakti kepada Rasul, berbakti kepada agama, berbakti kepada kedua orang tua. Ya Allah, beujeuet aneuk-aneuk kamoe nyoe sebagai penerus bangsa dan agama. Beujeuet aneuk-aneuk kamoe nyoe sebagai kebanggaan. Beujeuet keu aneuk-aneuk kamoe nyoe, ya Allah, aneuk-aneuk nyang peutimang agama, kon aneuk-aneuk nyang peuhanco agama. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Sampai jumpa di syurga. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Sampai jumpa di syurga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.